whakarite mā Te Kura Kaupapa Māori o Te Whānau Tahi ki te marae o Hungahungatōroa. Nau te mānuka e rēhia. Kia rite ai mō te atamira o te Mana Kura Tahi. O Ngāti Ranginui, ko Ngāi-te-rangi, o Ngāti Pūkenga! Ka harikoa, engari āwangawanga hoki. Ooh, āhua matuku ana e te tū i mua i ngā tangata e maha. I kī mai ō mātou kāko rua, rua, oh, 200, 300 neke ake ngā, ngā tangata ki reira. Ngā wai horanui, ngā wai whakaika o te wai pounamu e. He hiahia nō te kapa nei kia whakaatu i te hononga i waenga i a Kāi Tahu me Tauranga Moana, pēnei i te poi. Ko tā tētahi o ngā kaiwhakahaere, a Takitimu Te Hekenui McGee, kīhai rātou i mōhio he hononga i waenga i ngā iwi e rua. E ai ki ngā kōrero i puta i te whānau a Tauwhao ko Paretao kē tōna ingoa. Ā, ana ko Tamaāhua rāua ko Paretao i noho ki Tūhua, ana ko Poutini tērā nō Te Tai Poutini, ā, ka peka mai me te kāhaki, ā, i te whaiāipo a Tamaāhua. Nō reira, he kōrero hou tēnei ki a mātou o Ngāi Tahu. Te kōwhāwhā, he wai whakaara, he wai kaiā, whakahihiri ake nei! He tuatahitanga tēnei mā Mila Crombie Taurua rāua ko Amanika Tiatia ki te whakataetae, ā, e rongo ana te tokorua nei i ngā piki me ngā heke o te taha haratau. Kua tino ngāwari tā mātou mahi, ā, kua ū hoki. Engari, tino taumaha ki te whakarongo ki ngā kākō me te Ngā tūpatotanga e maha, engari, āe, tino rawe ki te rakati, ki te taotu kapa. He ao hou tēnei ki a rātou, ki te nuinga o rātou, tēnei ao te kapa haka. Ā, nō reira, ehara i te mea he, ā, kua waea. E heke ana te tōtā mai i ēnei rangatahi, ā, e ai ki te tokorua nei i tutuki pai te tū o tā rāua kapa. Rawe, tino, tino pai, kua oti te mahi, tino rawe tērā ki ahau. Tērā pea te whakawātea nā te mea, i te wā ka mai mātou te whakawātea ka mōhio au, tata oti te mahi, tata oti te mahi. Kua oti ngā mahi ināianei, ka aha koutou ināianei? Moe, moe, tērā, ka moe. Moe? Ā, mātou ki Mana Kura Tai, i a Whakapūmau hoki. Me te manako hoki, ka rangona e ngā uri o Tauranga Moana i ngā hononga o Kai Tahu ki te hau kāinga. Shakayla Andrews Alapaki. Toru, rua, tahi!